Nunatsinni kommunit avannarlersaanni qinersisartut ataatsimiisinneqarneranni aallakaatitsinitta immikkoortua kingulleq aallartipparput. Minutsinilu 45 tulliuttuni qinersisartut apeqqutaannik akisartussat partiit sassartitaat piareersimapput. Apeqqullu siulleq tikiinnariartigu. Taanna aamma Ilulissat avataaneerpoq. Frederik Petersen Uummannami najugalik ima aperiniarpoq. Uanga apeqqutigerusuppara. Avannaata Kommunia illoqarfiit amerlavallaarmata. Kommunit ataaseq Ilulissat kisimi aallunneqarluni annerusumik kommuneqataasut tunulliunneqarmata. Kiammita Uummannamiit avannamut Upernavik Qaanaaq Avannaata Kommuniani kisimiulernissaa sulissutigerusuppaa. Tassa uani kommunersi ukiut pingasut sinnilaangannarlugit atareersoq aveqquneqalereerpoq. Kiagooq Uummannaq, Upernavik Qaanaarlu Ilulissani avissaartinniarpai apeqqut. Nunatta Qitornai takanna. Apeqqummut qujanaq. Tassa kommunerujussuit agguleqqinneqartariaqarput pissutigalugu qanimut oqartussaaqataaneq annikillisimavoq. Tassani uani peqqutissaqarpugut sullissineq ungasillisimavoq, ineriartorneq ungasippallaalerssimavoq, uumissuunneq annertusivallaarsimavoq, sooq Ilulissat oqarutta, Ilulissaluarneq tusarsaalersimavoq. Taamaattumik imaalisariaqartoq-una uagut kommunit pingasut isumannanngitsorsuuvugut siunissami. Ilulissat, Uummannaq, Upernavik. Kisianni Qaanaaq inoqatigiittut ikinnerussuteqartutut namminersorlutik oqartussanit tapiiffigineqarnerusariaqalerpoq. Taanna immikkut kommuninngorluni immikkut namminersorlutik oqartussat suleqatigalugit inerisassooq isaatitaa killeqarmata. Kisianni una mittarfittaassuugut Uummannami aalisarneq tunitsivilissuugut, Upernavimmi tunitsivilissuugut. Siuliani oqaatigitsiagarput. Tassa ukiualunnguit qaangiuttut Qaasuitsup Kommunia avillarmat siunnersuisarfiup kukkunersiuisarfiullu BDO 2016-imi nalunaarusiaq naapertorlugu kommunip avinneqarnera ikinnerpaamik 15,8 million koruuninik akeqassasoq takuneqarsinnaavoq. Tamatumalu saniatigut ukiumut 10 million koruunit missaannik aningaasartuuteqarfiunissaa taanna takuneqarsinnaalluni. Taamaammat avinnissamut akissaqartoqarpa Demokraatit? Uagut isumaqarpugut aveqqinnissamut massakkut piffissaanngilluinnartoq. Piffissaavoq massakkumut kommuni ataatsimut isigalugu ineriartorteqqinnissaq pilersaarusiornissarlu. Uanga uani akerlililaassuunga Ilulissat kisimi ineriartortinneqarsimaneranut oqariartorneq. Pissutigalugu Ilulissat ineriartorsimavoq Qaasuitsup Kommunianngikkallarmalli massakkumut killiffia namminersortut annertoorujussuarmik qaqinnikuuaat. Taamaattumik Ilulissat ineriartoreersimanera unitsinneqarsinnaanngilaq. Taamaattorli Ilulissat avataaniittut piffiit inuit nukiit atorlugit piumassusaat atorlugu ineriartorteqqinnissaa sulissutigisariaqarparput. Nukinnik annertoorujorujussuarmik peqarpugut Ilulissat aamma avataani, taakkua suleqatigalugit aamma ineriartortitseqqinsinnaasariaqarpugut. Una tassa oqaatigilaassavara aamma. Tassa avissanngilasi, taamatut paasisariaqarpara. Avissanngilaq. Aap. Una oqaatigisariaqarpara kisianni. Avissavisi? Pingaarutilinni oqaasissaqarpunga, neriuppunga periarfissilaarsinnaassagiga kattorna. Tassa oqaatigilaassavara sapinngisamik naatsukullannguanik aamma taanna akisarnissarsi taanna piumasarilaassavara, Atassut ilissi avissavisigit kommunit allat imatut oqaatigigaanni Ilulissat immikkut, taavalu sinneri uani Uummannaq, Upernavik Qaanaarlu. Taakkua immikkoortit. Qineqqusaarneq kingulleq 2017-imi Atassummi erseqqissaatigivarput. Una qineqqusaarutitsinnut pingaarnerpaatut oqaasianut kommuni ataasiusoq pilersinniarparput, ilaluarneq pilersinnianngilarput, sumiiffinni assigiinngitsunik taamanna tikkuartuisarneq isumaqarpunga eqiterussivallaarnermi immaqa eqqarsartaaseqarnermi taanna piginnittussaaqataanermi annaasaqartitsisimasoq. Maannakkut eqqartussallugit isumaqarpunga piviusorsiorpallaanngitsoq kommuni ukiuni pingasuinnarni ingerlasimanerani avinnissami eqqartuinissaq taamaattorli tusarniaassutitut ukiut sisamat tulliuttut ingerlaneranni nalilersugassatut eqqarsaatersuutigineqarsinnaavoq. Tassami inuiaqatigiittut uagut piginneqataasut nammineq aatsaat pitilluta nunami sumiluunniit oqartussat aqutsilluarneranni pigilersinneqarsinnaavoq innuttaasunut piginneqataasutut misigisimassuseq. Ilaluarneq pineqassanngilaq, kommuni ataasiusoq pilersinniaripput, Ilulissat ineriartornera taamannak namminersortunik ingerlanneqartoq tikkuartorniarneqartarnera qaasuitsuugallarnitsinnitulli nangitsinerinnartoq ipporteqqinnartuunngilaq inuiaqatigiittut taamannak ilissimasoq. Ilaluarneq pineqassanngilaq, kommuni ataasiusoq pilersinniaripput. Qujanaq. Avinnianngillat. Ilissimi Naleraq, qanoq isumaqarpisi? Tassa kommunerujussuit pilersinneqarnikuupput innuttaasut pitsaanerusumik kiffartuunneqarniassammata, akikinnerusumik kiffartuussoqarniassammat, inuit pikkorissat ataatsimut innuttaasunut sumiikkaluartuniunut kiffartuussiniassammata. Maannakkut Siorapalumminngaanniit ilimanaq tikillugu nunaqarfiit 21-usut illoqarfiit sisamat qiviaraanni ilumooqqeqqissaarpoq. Ilulissat tupinnanngitsumik qiviarneqartalernerani aallaaviuvoq, sumiiffipparujussuarnik ukiut allaat 20 sinnerlugit illumilluunniit allaniluunniit sanaartortoqarnikuunngilaq. Innaarsukkunni Tasiusakkunni Avannaani qaleralinneqarfissuarmi aalisarfiusumi aamma talittarfeqanngillalluunniit meeqqeriveqarnikkut ilaaluunniit pisiniarfeqanngillat, Qaanaaq eqqaani qiviaraanni Qeqertaq pisiniarfeqanngillat, nunaqarfinni pisiniarfeqanngillat. Taamaammat qitiusumiit uagut Naleqqaminngaanniit oqaatiginikuuarput paatsuugassaanngitsumik inuit qulaallugit iliuuseqassanngilagut. Kisianni erseqqissumik oqaatigivarput inuit takoreerpaat ukiut 13 kommunerujussuit ingerlaneranni iluatsitsiffiusimanngitsoq, akikinnerusumik ingerlatsisinnaasaruarput piviusunngortissimagilarput, maannakkut Ilulissani qiviaannaraanni direktørit tallimanngorsimapput. Ila tamanna siunertaanngikkaluarami, siunertaagaluarami akikinnerusumik pitsaanerusumik kiffartuussinissaq. Apeqquteqartup qineqqusaartut apeqqutigimmagu. Tassa uani Qaasuitsup Kommuniaasinnarluni aveqqinnissaq taanna eqqartoratsigu. Siumut ilissi qanoq isumaqarpisi? Qaasuitsup Kommunia taamani angivallaalermat taasisoqarpoq. Taamaalilluni Avannaata Kommunia pinngorluni. Avannaata Kommunia ukiuni massakkut pingasuni qaangilaarlugu ingerlavoq. Atagu takulaartigu ingerlalluarpoq Avannaata Kommunia. Illoqarfinni tamani sulisoqarpoq, sanaartortoqarpoq, naak oqartoqaraluartoq, Upernavimmi soorlu assersuutigalugu sanaartorneq ingerlavoq, Upernavimmi aningaasat 66 millionit ukiut taakku ingerlanerani aningaasaliissutigineqarput, innuttaasut ineriartorput, oqartussaaneq ineriartorpoq, innuttaasut oqartussaanerat qaffariartorpoq. Uagut Siumumi isumaqarpugut. Takulaartigu, kommunerput aatsaat aallartippoq. Takoqqaassavaanngooq. Inuit Ataqatigiinniit ilissi qanoq isumaqarpisi, takoqqaassavisiuk imaluunniit avissava kommuni? Aveqqissava? Siullermik apeqqummik qujanaq. Paasisinnaalluarpara inuiaqatigiit avannaatungaani taamatut eqqarsalersimappata. Uani massakkut apeqqutigineqartumi pingaaruteqarpoq aqutsisimanerup ullumikkut qanoq ingerlanerat takutippaa, avannaat allaat ilaatigut avissaarusuttoqarpoq. Kisianni aamma ilumoorpoq ilaasa oqaatigivaat aningaasaliiffigineqartarput, inoqqortorsut malillugu aningaasaliiffigineqartarput. Kisianni ajornartorsiut unaavoq, aamma sanaartorneq uninngavoq sinerissami allanitulli. Taamaattumik aningaasaliinerugalugit sanaartorneq uninnganerani uninngasutut ittarput. Kisianni inuit tikillugit ineriartoqatigiinnissarput uagut pisariaqartipparput imaluunniit sulissuteerusupparput. Taamaattumik paasisinnaalluarpara apeqqut taanna. Ullumikkut killiffik taamaassimavoq. Ajornartorsiuteqarsimavoq. Taava tassa avinniuteqassanngitsoq paasivarput. Isumaqarpunga uagut Inuit Ataqatigiinni pingaartipparput. Inuiaqatigiit avannaatungaaniit suleqatigigutsigit. Pisariaqanngilaq avissaarnissaq ullumikkut. Tassa siuliani apeqqut avataaneersut, Ilulissat avataaneersut takuarput. Taava maanna aamma tikissavarput Upernavimmi najugaligian Kleinschmidt ima apeqqutissaqartoq takulaassagatsigu. Qineqqusaartuni tamanut apeqqutissara. Teknikkeqarnerup tungaatigut taanna tunngavoq. Upernavimmi arealtildelingimik imaluunniit nunaminertamik qinnuteqarniaraanni massakkut pissarsineq ajornaqaaq. Illutoqqat piiagassat ulikkaarpoq. Taakkualu piinngippata arealimik pisoqarsinnaanani. Maanna tusatsiakkat malillugit arealit imaluunniit nunaminertat pissarsiarniaraanni inuup nammineerluni arealimik qinnuteqartoq illut taanna piigassagaa, taanna isumannaatsuunngilaq. Qanoq iliuuseqarfigissavisiuk? Umiatsiaqqanut tunngatillugu arealimik imaat qinnuteqarniaraanni aamma Ilulissannut nassiuteqqaarlugu, Ilulissani akueriteqqaarlugu aatsaat pissarsiarineqarsinnaavoq. Sooq Upernavimmi akuerineqarsinnaanngillat sulisunit? Qujanaq. Tassa uani Upernavimmiup Jan Kleinschmidtip apeqqutigivaa illuliorniaraluarluni soorlu illoqarfik illunik atorneqanngitsunik ulikkaarmat nunaminertassaqanngitsoq. Kianngooq sulissutigerusuppaa taama nunaminertassanik tunisisinnaaneq anguneqassappat uku soorlu assersuutigalugit illut atorneqanngitsut piiarneqarnissaat. Demokraatit. Tassa ilumoorpoq Upernavik qeqertaq anginngitsunnguugami massakkullu tamapajaami ulikkaarluni sanaartorfiureernikuugami nunaminertamik sanaartorfiusinnaanera killilerujussuuvoq. Aappi illuni piiaasoqarsinnaavoq. Illuni arlalinni peqarpoq, uani qinigaaffimmi ataasiaannarnagu Upernavimmiippunga politikeritut sulininni. Ilaatigut taakkununngali tikeqqaarama, qineqqusaarlunga tikeqqaarama illu ikuallannikkut illoqarfiup qeqqaniittoq. Ukioq juullinngilaartoq Upernavimmeeqqikkama suli taanna napavoq, suli piiarneqarani. Una uanga soqutigineruara aamma pilersaarusiorneq, suli ungasinnerusumik eqqarsarneq. Qeqertap tullianut ikaartarfiliilluni soorlu maani Ilulissani aamma ikaartarfeqarpugut, nunaminertut tullianut sanaartorsinnaanissamut periarfissaqarneq. Illutoqqat tamaasa piiaannarnagit kisianni aamma nutaamik allamik eqqarsarsinnaaneq Upernavik suli annerusunngortissinnaanissaanut uanga pilersaarusioqataanissannut pilerisunneruvunga. Nunatta Qitornai, ilissi qanoq iliussavisi Upernavimmiut Jannittut ajornartorsiutaat qaangerneqassappat? Tassa Upernavimmiut lokalplani pigisariaqarpaat. Tassa Upernavimmiikkatta aamma apeqqutigineqarpoq illoqarfiup allinissaanut pilersaarusiornermik takusinnaasaminnik innuttaasut amigaateqarput. Aap, kisianni avannamut aamma ineriartorfissaqarpoq. Mittarfiup eqqaata tungaani aqqusinersuaqarpoq taakunga. Taakani illoqarfik ineriartorsinnaavoq, kisianni aamma una pisariaqarpoq. Eqqaavik illoqarfimmiippoq. Taanna peerneqartariaqarpoq qeqertalluunniit illuatungaanut. Tassa imaappoq illoqarfimmi najugaqartut namminneq pilersaarusiaq takusinnaasariaqarpaat, kommuni Avannaata pilersaarusiaa ujartussanngikkaluarpaat taava. Taavalu avannamut illoqarfiup alliartorfigisinnaanera uanga tapersersukuttoorpara taanna. Tapersersorpat, aappi. Suu. Atassut, ilissi tapersersuivisi tassa uani Upernavimmiut illuliorniarlutik nunaminertassamik runnerat taanna qaangerneqassappat? Paasisinnaaqaara apeqqut. Ila immitsinnut aamma qivialaartariaqaratta tassani. Eqqarsartaaserput immaqa isigeriaraanni. Soormitaavaana allaaneq ajoratta aporfissalersuinermut ilaatigut pikkorissarnikuusimasugut kalaallit ilutsinni. Periarfissarsiuinermut imatut aperinata qanoq ikiorsinnaavakkit, kisianni saaffiginninnitsinni namminersortuunikuuvunga uanga. Namminersortuinni ilaatigut taamanna periarfissamik qinnuteqarnikuugaluarpunga, taamaattoq akissutisinissaq suna tamarmi ajornakusoq, illoqarfinni tamani isumaqarpunga taanna atuuttoq ajornartorsiut, taamaallaat sumiiffimmi ataatsimiunngitsoq. Kommuni pilersinneqaqqaarmat siunertaagaluarpoq Tamani suna tamarmi siammarneqassasoq qitiusuminngaanniijunngitsoq. Iluatsinngitsoorsimavaa, tassani immitsinnut aperisariaqarpugut. Taamaammat una periuseq maannakkuminngaanniit kommunimi qinigaaffimmi tullermi Atassummiit iserutta sulissutigerusupparput taanna suli nangeqqinneqarluni tamanut illoqarfinnut sisamanut siammarneqartariaqarnera. Ilami pisariaqanngilaq taamanna aporfippassuarnik pissarsisarnerput sumilluunniit saaffiginnikkaangatta innuttaasoruna saaffiginnittartoq sullinneqarniarluni aporfissarsiuunneqarani. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit Upernavimmiut tassa kommunip karsianut akileraartartuupput aamma soorunami. Taakkua illuliorniarlutik tassa nunaminertamik pisinnaalissappata qanoq iliorniarpisi? Uani apeqqut pineqartoq akissavara. Tassa saaffiginninneq Upernavimmi sooq akineqarsinnaanngila. Taanna apeqqutigineqarpoq. Taannalu ajornartorsiutaavoq. Maanga Ilulissanut akissutit immaqa utaqqivallaartarnerit aalajangiisarnerit maanngaanniit taakku ajornartorsiutaarpalupput. Piffimmi atorfeqartoqartariaqarpoq piffinni Ilulissat aap qitiuvoq Avannaata Kommuniani. Kisianni aamma avannarpasinnerusut illoqarfiit tamarmik. Maanitulli sukkatigisumik taamannak qanillillugit sulisut tamakkuninnga suliaqartut ornillugit akuersisinnaasumillu peqartillugit peqartariaqarput. Ineriartorusuttut killilersorsinnaanngilagut maani illoqarfimmi qitiusoqarfiunera piinnarlugu. Taamaattumik uagut peqatigerusuppagut inuit ineriartorusuttut tikillugit sullikkusuppagut Ilulissanukaqqaartinnagit telefonikkut allakkatigut allatigulluunniit ineriartorusuttut. Taamaammat piffinni atorfilittoqartariaqarpoq aamma, taanna pingaartipparput uagut. Naleraq, uani aperilaarusi tassa soorlu Jannip oqaatigigaa qinnuteqaatinngooq tassa Ilulissani suliarineqaqqaartarmata soorlu Inuit Ataqatigiit oqartut. Ilissi kommunalbestyrelsimi isissagaluarusi nunaminertanik aammalumi tassa qinnuteqarnermi allaffissornikkut qanoq eqaallisaaniarpisi? Tassa nunap inuisa piviusut oqariartuutaat maannakkut tusaavarput. Ukiut marluk sinnerlugit ilaanni utaqqisariaqartarput. Taanna nalinginnaasuunngilaq, akinaveersaarneqarluta saaffiginneqattaartaraluarput. Nunaminertaq ilumoorpoq qeqertamik qaangiukkaluarluni Upernaviup taama angitigisoq. Nukissiorfiit qanimut suleqatigalugit nunagissaagaanni illuliorfissanik ulikkaaraluarpoq. Taamaammat illut piiagassat ukiorpassuanngortunut uninngaannartut aaqqitassaniatigut ila avannaani uagut nukittunerusariaqarpugut. Avannaaninngaanniit oqarsinnaanerusariaqarpugut qitiusuminngaanniit akisussaaffimmik tunineqaraangatta aningaasartaa ilaasariaqarput. Qitiusuminngaanniit nunaminertat ungasinngitsukkut aatsaat kommunit tunniunneqarput. Aningaasartaanikut malinnaasimanngimmat ajornartorsiutigigipput. Kloakkilersuinerit kialluunniit aamma nalunngilaat. Pikkorinnerusariaqarpugut, nukittunerusariaqarpugut, piumasaqarnerusinnaasariaqarpugut. Kommunimi isertussat arlaat qinigaagutta piumasaqarsinnaanitsinni nunap inuisa pilliutigineqarnera avannaani naamalermat atuartariaqarpugut suna piumasaanersut nunaminertut tunniunneqarniartut eqqaassagaanni kukkusoqarsimavoq. Kisianni qanoq kingumut aaqqiisoqarnissaa piumasaraasiuk? Tassa maannakkut kommunip plani atuaraanni aammalu aningaasaliissutit maannakkut 21-mi qiviaraanni 20-mi 600.000-innguit tunniunneqarsimapput Upernavimmut. Utoqqatsissutigineqaqattaartoq sulisussaqanngimmanngooq ukioq manna kinguartinneqaqqippoq. Utoqqaat illuat taamaaliorneqarpoq. Aamma uffalu piiarneqartussat ilanngunneqarluni eqqartorneqaraluartoq ila nunaqavissut aallaavigalugit taakku pisinnaasaannik tulleriiaaranikkut sulisoqartariaqalerpoq. Tulleriiaaranikkut. Utaqqikatappaat ukiut 20 sinnerlugit sananikuunngillat ilumoortoruna. Borgmesterikkut allallu naameertoraluarput. Ukiut 20 Upernavimmi sanaartortoqarnikuunngilaq. Nunaqarfiit ilaanni allaat sivisunerusumik. Aap, kullorsuaq allatut qujanartumik aningaasaliiffigineqartarput. Kisianni Siorapalumminngaanniit Ilimanamut pineqarput kommuni. Ilulissat kisimiinngilaq, ineriartorusuppoq, aamma ineriartoqataarusupput, peqataarusupput, nunaminertamik tunisariaqalerput. Uani. Siumut aamma apeqquteqarfigilaassagatsigu taamannak. Nunaminertamik taamatut peqarnissaq Jannikkut ujartunga qanoq aaqqiiffigissavisiuk? Uani pineqartoq tassaavoq nunaminertamik qinnuteqartoq. Immaqa ukiut marluk tungaanut utaqqisinnaanera. Taava Avannaata Kommunia pinngormat taanna uterfigeqqittuarpara, aalajangernikuupput politikerit teknikeqarfik piorsarneqartariaqarput, sullissineq pitsanngortariaqarpoq, Aningaasat amerlanerit aningaasaliissutigineqartariaqarput tamannalu pivoq. Ilulissat aallarniutigalugu. Taava Siumuminngaanniit una anguniarparput illoqarfiit, sumiiffiit, nukittorsartariaqarput teknikkeqarfii. Nalunngilarput uagut Ilulissat avataaniittugut teknikkeqarfiit ornikkaanni ilaatigut tamakkiisumik akineqarsinnaasaratik innuttaassaaffiginnittut. Tassa taamaalilluni anguniarneqarpoq. Tassa imaappa Upernavimmi assersuutitut una taaqqikkutsigu Jannip apeqqutaa assersuutigiinnarlugu umiatsiaaqqap nunaminertamik ilineqarfissaanut qinnuteqassagaanni maanga allattoqarfimmut tassa nalunaartoqartariaqartoq, saaffiginnittoqartariaqartoq. Tassa ilissi Siumuminngaanniit imaatsikkusupparsi sooq Upernavimmi tassaniitiinnarlugu qinnuteqaat tassani suliarineqassasoq. Aap, imaluunniit. Illoqarfinni tamani piorsarneqarneq ingerlavoq. Ilulissani taanna ingerlalerpoq pitsaasumik illoqarfiit sinneri aamma ingerlanissaa sulissutiginiarparput imaasilluni taava saaffiginnittoq Upernavimmi suliarineqarsoq. Aap, aappi. Qujanaq. Aappassakkut inersuarminngaanniit apeqquteqartoq tullia tassaavoq Abel Carlsen. Taassuma umiatsiaararsorluni pisassiisarnermut imaluunniit qaleralinniarnermut tunngasut akisussaaffigineqarneri kiap kommunimiit tigorusunneraa pillugu apeqquteqarniarpoq. Aap, tassa naluneqanngilaq 2008-mi kommunerujussuanngortinneqarpugut taavalu akisussaaffinnik tigoqqaasussanngortinneqarluta massakkullu Avannaata Kommunerujussuani umiatsiaararsorluni qaleralinniarneq apeqqutiginiariga aalisarnermut pisassiissutaasartut umiatsiaararsorluni paggatassiissutaasarneri sivisuumik massakkut aamma politikki nutartertariaqalerami pissutigalugu aamma kommunip akisussaaffik tigusariaqalerpaa umiatsiaararsorluni qaleralinniarnermut pisassiisarneq. Taavalu tassunga ilanngullugu aamma pinngitsooratik ilaasariaqarput aalisarnermi nakkutilliisut taakkulu Ilulissat eqqaannaaniunngitsumi Ilulissat eqqaani, Uummannap eqqaani, Upernaviup eqqaani, ajornanngippallu aamma Qaanaap eqqaani immikkut aalisarnermut nakkutilliisumik peqartariaqalertoq. Tassami aamma uagut atuisuuvugut, ilungersortarpugut pissutigalugu nakkutilliisunik ataasiartaluunniit tikinneqartanngilagut annerusumik. Qujanaq. Uani tassa apeqqutigineqartoq ersarissumik nassuiareermagu Demokraatit kommunip aalisarnermut tassa pisassiissutit tigussavaati, qanoq isumaqarpisi? Aalisarnermut pisassiissutit Namminersorlutik Oqartussat ataani inissisimavoq. Kisianni kommuniminngaanniit uagut, aamma kommunalpolitikerit uagut, nuna tamakkerlugu politikerit suleqatigalugit piumasarisassarput unaavoq Demokraatininngaanniit, tassa niuffatigineqarsinnaanissaa sinerissap qanittuani aalisartut kvotinik tunineqarsinnaanissaat, una massakkut qallunaatut taasarpaat olympisk fiskeri, tassa paggaliullutik aalisartarnerat aalisartunut peqqinnanngilluinnarmat. Pisassiissutit tunniussinnaaneqartariaqassapput aalisartuaqqanut, taamaallutik aamma namminneerlutik eqqissillutik piffissap ukiup iluani aalisarsinnaanissartik silamik allanillu ullorsiornernik ilaquttatik peqatigalugit aalisarsinnaanissaa aamma anguniarlugu. Qanoq iliorsinnaavisi taava akisussaaffiup tigunissaa? Kvotinik tunioraasinnaanissaq uagut suleqataaffigerusupparput. Nunatta Qitornaa, ilissi aamma kvotinik taamatut tigusinissaq suleqataaffigerusuppisiuk? Apeqqutit marluummata marloqiusamik akilaassuunga. Siullermik una Inatsisartuniippoq eqqaasaa. Kisianni taava tassunga iluatsiinnarlunga akissuunga. Unittaqattaarneq aalisartumik aalisarnermi peertariaqalerpoq. Pissutigalugu aalisartoq ukiut sisamakkaartumik pisassaminik tunineqartalertariaqarpoq. Taavalu nakkutilliinermut tunngatillugu upernaakkut maajiminngaanniit. Sulissutigisinnaavigit taanna ukiunik sisamakkaartunik, Inatsisartuniimmanut, a? Pisassiisarneq ukiunik sisamakkaartunik. Tassa imaappoq aalisartoq ukiut sisamanut pisassanik aalajangersimasunik tunineqartaleruni uungaralaa isigiunnaarluni, uneqattaarunnaarluni, isikkivia allissooq, periarfissaa allissapput, saniatigut soorlu eqqaasinnaavara bankimi atornissamut periarfissaqalissooq, piffissap ilaa aalisarnerusinnaavoq, piffissap ilaa aalisannginnerulluni, qulakkeeqqasumik uneqattaanngitsumik taava aalisarsinnaalissaaq. Taassuma saniatigut nakkutilliisoqarnerup tungaatigut qassutaarsiutit ukiut tamaasa maajimi kommunip peqatigiiffiillu suleqatigalugit piiarneqartariaqalerput Ilulissani Qaanaamut. Uani, aap, uani tassa nakkutiginninni immaqa naqqani. Aap, tassa apeqqutit aappaa akiinngitsoq taanna paasivara. Uani Siumut ilissi qanoq Atassut ilissi qanoq iliussamaarpisi? Tassa pisassiisarneq taanna annertuupilussuaruna qulequtaq. Kikkut tamaasa ataatsikkut soorunami qanorluunniit pitsaanerpaamik isumaqaraluaraanni nuannaartinniarsarissaaq soorunami killeqartarpoq. Pitsaanerpaarli anguniassagutsigu. Pingaarnerpaajuvoq atuisut tassalu kattuffiit peqatigiiffiillu oqaloqatigilluarneqarnissaat innuttaasut qitiutillugit suliniarutta pingaaruteqarnerpaajuvoq kattuffiit taakku tusarniaavigineqartariaqarneri. Ilaatigut immaqa eqqarsaatersuutigineqartut ukuupput, angallatit umiatsiaararsortut pisassiissutinik pissarsisalersinnaanerit taavalu GR normoqarneritigut taanna. Kattuffiit isumaat aalajangiisuusinnaasutut oqaatigineqarsinnaanngorlutik. Naamik, taannaanngitsoq tusarniaanermi taakkua oqaloqatiginngikkaanni paasissutissat pissarsiarisinnaanngilagut uagut qinikkatut ekspertiusaartuaannarsinnaanngilagut oqalulluta uagut imanna aalajangiiniarpugut, naamik taamaattoqanngilaq, atuisunukua tassani paasiniaavigiissagut. Aatsaat tassuuna paasisaqarutta erseqqissumik aalajangersinnaavugut. Nakkutilliisut taava eqqarsaatigissagaanni uani. Nakkutilliisortagunukua maani Ilulissani katersuunneqarnikuusut inuit qassikattaannaat ila nuna paarisaalli imartarput annertugaluassusia uagutsitulli inuinnaapput. Soorunami pisinnaasaa killeqarpoq. Taamaammat aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisoqartoq tassani Avannaata Kommunianiit pingaarnerpaamik tikkuartariaqarparput ukorsiinnguinnaa nakkutigiteqqoqaarsi. Taava aamma ilissi nunatta aningaasarsiorfiisa pingaarnerpaartaani iluamik iliuuseqartariaqarpusi Avannaata Kommunia aningaasivissuuvoq nunatsinni. Soorunami taava utertitsivigineqarneq ajortugut. Inuit Ataqatigiit. Aalisarnermut nakkutilliisut maani qanittumi tassami Avannaata Kommuniani pigineqarlualissappat qanoq iliortoqartariaqarpa? Siullermik apeqqutaa aappaa akeqqaalaassavara, apeqqutai marluugamik. Tassa kvotefordelingimut tunngasoq, pisassaqartitsinermut tunngasoq apeqqutigivaa. Taanna suliassaq naalakkersuisuniippoq. Taava aperisariaqassaagut uagut tigussavarput kommuniminngaanniit. Tigussavisiuk? Tassa taanna oqaloqataaffigissavarput, aamma massakkut aalisarnermut inatsisissaq suli suliarineqarpoq. Uagut aamma suleqataaffigissavarput taanna, aamma Inuit Ataqatigiit tassani pingaartupilussuarmik aalisarnermut inatsit annertoorujussuarmik massakkut soqutigalugu ingerlappaa. Nakkutilliineq ajornartorsiutaasimappat aappi soorunalimi aamma oqaloqatigiissutigineqarsinnaavoq. Kisianni ajoqaaq aalisartut massakkut taamatut oqarsinnaalersimappata. Kikkunuku atuisuusut, aalisartut atuisuupput, nakkutigineqarusupput, ila sooruna aamma taanna apeqqut soqutiginarpoq, aappi, misissussallugu. Aappi. Siumut ilissi qanoq ukununnga aallarniutigilaarlusi killormoortilaarluni tassa aalisarnermut nakkutilliisut taakku eqqarsaatigissagaanni iliuusissarsi qanoq ippa? Aalisarnermut piniarnermut nakkutilliineq. Tassa Namminersornerullutik Oqartussat ataaniipput. Kisianni tusaasinnaasara malillugu ajornartorsiutaavoq. Taamaalilluni uagut aamma avannaani aalisartunik qaleraliit soorlu aalisarneq inuutissarsiutaavoq. Kalaallit Nunaanni avannaani aningaasat annertoorujussuit aallutiguneqartarput. Taamaalilluni aamma oqaloqataasinnaaneq. Ila oqaloqataasinnaasariaqarpugut. Taamaalilluni aamma piffinni nakkutilliisut amigaataappata aamma oqaloqataasinnaavugut innersuussilluta. Siumut qujanaq. Naleraq, ilissi aalisarnermut pisassiissutit kommunimi akisussaaffigineqalersinnaanerit takorloorsinnaavisiuk? Tassa kommunimi ilisarnaaterput qalerali ilaasoq uagut avannaani tiinnarivarput. Taannaavoq aningaasarsiornikkut pinngitsoorsinnaanngilluinnaqqissaagarput. Taamaammat akisussaaffiginngikkaluarutsigilluunniit imatut nukittutigisariaqarpugut. Uagut aalisartut ilisimasaqartut ilisimasaat nassarlugit qitiusumut ornigussinnaalluta, oqariartorsinnaalluta. Ila utaqqerusaaginnarsinnaanngilarput juristit qallunaat siulittaasuusut Fiskerikommissionimi qanoq uagutsinnut atuaqarnissatsinnik sulineranut tikkuussinissaat, naamik, aalisartut nikussaartariaqalerput, nalunngilaat avatangiisertik ukiut kaajallallugu sila qanoq ikkaluarpalluunniit avatangiiserivaat, pisassinneqartarnerat qiviaraanni, maannakkut Ilulissat Qeqertarsuup Tunuani 3810 tons tunniunneqartut, januar, februar, marsimi agguarneqarput 217 tonsinut agguarneqarlutik. Aalisarneruleramik sila naalagaammat aalisarusuttuugamik atorluaramikku ingerlaannaq 600 tonsinut tikittussanngorlutik pimmata pisassaarupput. Taamaammat ukiumut pisarineqartartut. Aap, kommunalbestyrelsinngortussagut nukittuujusariaqarpugut, piumasaqarnerusariaqarpugut, tiinnaarpugut pineqartoq, avannaanut aningaasarsiornitsinni pingaarnerpaaq pineqartoq. Qulaaninngaanniit maanga oqaluttuutissanngilaatigut, qanoq iliussasugut, uagut avannaaniittugut qaleralarfimmiusugut, ilumooqqissaarpat tassa oqarnera, aalisartut ilisimasaqartut taakku suleqatigineqanngippallaarnerat, biologit kisimik aallaavigineqarnerat, avaqqunnagu, aalisartut aallaaviginerusugut aaqqiisariaqalerpugut, taamaammat kommuniminngaanniit sunniuteqarluta tigunngikkaluarlugu, uagut aqutsisunngorsinnaavugut, sapinngilagut. Apeqqut angamerisassarput kingulleq. Tassa Filippine Thorkiusenimit apeqqutigineqassooq, taannalu kommunip suliffeqarfiutaani oquk pillugu aperiniarpoq. Tausen Dam sulivunga, utoqqaat allatullu pisariaqartitsisut ornittagaanni. Sapaatip akunneri tamaasa ulluini sulerusuttarpunga. Kisiannili oqutsunninneranik niaqerlunnerit, taavali qingarlinnerit, silaloqqajaanerit, nuffasernerit allalli pisaqattaartarput, soorlu aamma ungillerinerit. Taavali ullup ingerlanerani aamma 8 tiimit sulisarluta, silaannaritsarsimanngikkaangatta aamma sivisuvallaartarluni. Apeqqutigerusuppara qanoq sukkanerusumik ikerniarneqarsinnaanerluta. Tassa apeqqut ersarippoq, aamma nassuiaatitararami ingerluni ersarissinnerulerluni. Qinnuigissavassi tassa uani naatsukullannguani akilaartaqqullusi piffissami imaalerikkatammat. Utoqqaat ornittagaanni oquk ajornartorsiutaasut tusarparput. Qanoq utoqqaat ornittagaanni oquup pinaveersaartinneqarnissaaluunniit eqqarsaatigissagaanni iliortoqartariaqarpa? Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Qujanaq apeqqummut. Naatsunnguamik akissavara. Pisussaaffeqarpugut kommunip nammineq illuutigippagu. Aamma qularinngilara tusaareersimassagaluarpaat immaqa kommunalbestyrelsimi sulisut imaluunniit ilaasortat isumaginnittoqarfimmi sulisut. Qularutiginngilara tusaareersimassagaluaraat taanna ajornartorsiut. Inatsiseqarpoq, imaluunniit malitassaqarpugut, illu oqoqarpat, pasitsaanneqarsimappallu oqoqartoq, misissorneqartussaavoq. Soorunalimi taamaattumik suliassaqalerpugut massakkut ilaasortanngorutta Avannaata Kommuniani, haai. Tusarparput una ajoquteqarpoq. Misissortinniarli. Immaqa misissortinneqarsimanngilaq. Immaqa oqoqarsimanngimmat taakaniiginnarpoq, naluara. Naatsunnguamik taanna akisinnaavara. Qujan. Qujanaq. Nunatta Qitornai uani tassa utoqqaat ornittagaanni oqu ajornartorsiutaasormik tusarparput. Qanoruna iliortoqarpat qaangerneqarsinnaasoq? Tassa oquk akiorniartariaqarparput sumiikkaluarpalluunniit. Tassa taanna pingaaruteqartoq kommunip suliffeqarfiutaani. Tassa imaappoq anguniakkani salliusariaqarpoq inuup peqqinnissaa, pingaaruteqarluinnarpoq suliffeqarfitsinni tamani salliullunga anguniakkattut inissittariaqaripput maani nikorfasugut tamatta pissutigalugu inuk napparsimalissanngilaq suliniaruni. Taanna pingaaruteqartorujuuvoq, naatsumik akisinnaavara taamanna. Naleraq, ilissi qanoq iliuuseqassamaarlusi takorloorpisiuk ukua partiit marluk tusareerlugit? Tassa nunap inui qiviaraanni kialluunniit nalunngilaa Naalakkersuisut illua oqukkaangata misissueqqaanngiviulluni ingerlaannaq anisarput nutaamik pitaarlutik. Oqu ulorianartuummat peqqinnartuunngimmat. Taamaammat aamma sulisunut utoqqarnut taamatut ornittarineqartunut misissueqqaarnani piaartumik aaqqiiffigisassaavoq. Inuit maannakkut sapiaqarnerput assigiinngitsunik inissittarpoq oqu peqqutaalluni. Ila nunatsinni akuersaarunnaarniartigu oqoqarneq sanaartukkat iluanni pitsaanerusumik nunatsinni naleqqunnerusumik iliuuseqartariaqalerpugut. Taamaammat assuminngaanniit aamma nuannarivaat saqqummiunneqarnikuummat nultoleranceqalertariaqartugut oqummut. Tassa taanna uagut aamma tapersersorparput Naleqqaminngaanniit. Ila peqqinnerusumik inuit inuunissaannut piumasaqarniartilluta sooq taamatut avatangiiseqartissuagut, sooq akissaqarnerit, periarfissaqarnerit ingerlaannaq aaqqiiffigineqartassappat nunap inui taamatut atugaqartillugit. Tassa akissaqartariaqarput taava piarnerpaamik aaqqinneqartartariaqarput. Taanna utaqqeqqinnagu misissueqqinnani aaqqitassaavoq peqqinnanngimmat. Atassut ilissi qanoq isumaqarpisi? Peqqinnanngilaq una illu utoqqaat ornittagaat, qanoq iliussavisi? Misiginneqatiginartorujuuvoq taanna apeqqutaartoq. Nammineq oquttumik najugaqarnikuuvunga. Meeqqakka ilaatigut allaat astmamik eqqugaanikuupput tamanna pillugu. Nalunngilluinnarpakka taama pissutsit qanoq innersut. Inuk toqqissilluni sulisussaavoq. Sorpassuit eqqornerlungaasarput oqu peqqutaalluni. Peqqissuserput nalunngilarput sutigut tamatigut inuunitsinni salliunerpaajuaannarpoq. Inuk peqqinngitsoq takussutissaavoq soorunami aamma systemi arlaatigut ajortoqarsimaneranik. Oqu akiorniarniarutsigu aningaasaliinissamut sapiissuseqartariaqarpugut pinngitsoorata innuttaasut qitiutillugit suliniarutta. Aap, aningaasarparsiuarneq malitseqartussagaluarpoq kisianni misissuisariaqarpugut ila sunaana taamarsuaq ajornartorsiutaasoq sanaartornermiuna suna taamarsuaq kukkuluttuutaasarsimasoq allaat naggataani taama oqummik annertutigisumik eqqugaasariaqarluta. Peqqinnanngilaq inuk sumiluunniit suliffimminni sulisussaavoq toqqissilluni aaqqiissutissanik ujaasisariaqarpugut isumaqarpunga uani qalipaasersuuttariaqanngikkippulluni partiit tamatta inuup peqqissusaa sutigut tamatigut qanorluunniit salliujuaannartussaammat. Qujanaq. Demokraatit ilissi qanoq iliussavisi oquk taassuma ajornartorsiutaanera annertuallaarunnaassappata? Tassa inuup illersorneqarnissaa uani tamatta immaqa kikkuugaluartugulluunniit oqaatigisariaqarparput pingaarnerpaajutittariaqarlutigu. Uanga nammineerlunga atuarfik Mathias Storchimik sulivunga ukiorpassuarni oqulimmi paasisinnaalluakkuttoorpara atugarisimasarsi, unaannaanngitsoq illumit oqulimmi isersimanermi kisianni una pingaarnerpaaq iliuuseqarnissatsinnut sukkanerpaamik aallaaviusussaq tassaavoq inuunerup sinneranut nappaatinik assigiinngitsunik pilersitsisinnaanerata peqqutigalugu taanna sukkanerpaamik tamakkua iliuuseqarfigineqarnissaat sulissutigisariaqarparput tamaavitta minitaqarnera maani isersimasugut qineqqusaartugullu isertussallu. Qujanaq. Taava Siumut ilissi tassa uani qineqqusaartunimi kingullersaallusi akigallalerpusi. Takanna. Uanilu eqqartorparput. Qanoruna qaangerneqarsinnaasoq uani naatsumik? Aap, aperisumik qujanaq. Assorujuk paasinarpoq. Piffimmi massakkut pineqartumi utoqqaat pineqarput ornittagaat. Paasinartorujuk ajornartorsiut angingaarmat Kalaallit Nunaanni partiit tamatta isumaqatigeeqqinnaarluta Akiorniarlugu qanoq iliuuseqarniarluta massakkut oqaluppugut. Aamma taanna pissusissamisoorpoq, ataatsimoorfigisariaqarparput tamatta taanna qanoq iliuuseqarfiginissaanut. Minutsit ingerlapallammata partiit sassartitaasa, tassa minutsimi ataatsimi periarfissaqarlutik naggasiinissaat tikipparput. Siulliullutillu naggasiissapput Naleraq, minutsit aallartippoq, takanna. Tassa Partii Naleqqamiit qujanaq apeqquterpassuarnik nunap inuisa atugaasa aallaaveqartumik saqqummiusserneqartunit. Taakkumi uagut tusaasarpagut, atorfinittat allattugai toqqammavii soorunami ajunngillat, taakku suliakkiinerat ilutigalugu suliarisassavagut. Isorliunerusunik amerlanerit maannakkut kommunerujussuarmi inissisimasut nalunngilagut inuit tunuarsimaarlutik nipiliornerpaagunngillat, taamaammat imaassanngilaq taava inerisaaffigineqartariaqanngitsut. Aamma taakku peqataarusupput, ineriartortinneqarusupput, ingerlaqqikkusupput. Taamaammat kommuni pitsaasumik kiffartuunneqarnissaa aamma Ilulissaninngaanniit aallaaveqartariaqarpoq, qaleraleqarfissuaq Avannaa nukittooq qitiusumik naalakkersuinikkut suliaqartut ornillugit tikillugit ersarittumik aalisartut taakku inuutissarsiuteqartut naartaralugit suleqatigalugit qanoq atugaqarnissatsinnut aningaasaliisariaqartut. Maannakkut sianiinnaaqattaarpaatigut, sipaarfigeqattaarpaatigut, akisussaaffimmik tunineqaqattaarluta. Millionerparujussuit, 100 millioner kiisa anguai. Taamaammat suliassaqaqaagut. Qujanaq. Tulliupput Demokraatit, minutsissarsi aallartippoq, takanna. Qujanaq, Demokraatininngaanniit sassarpugut, isumaqaratta Avannaata Kommunia qalipaammik aappaluppallaartumik ingerlatsisimanera qalipaammik tungujortumik akoornerullugu ingerlatseqataanissarput pingaartillugu mumisittariaqaripput. Innuttaasut nukinnik annertuunik peqartut atorluagassagut ineriartortitseqataasut sapiissuseqartut atorluarlugit kiffaanngissusermik annertunerusumik akisussaaffimmillu annertunerusumik tunisariaqarpagut. Taamaaligutta aatsaat periarfissaq kommunia pilersissinnaagatsigu. Ineriartorneq massakkut qalipaateqanngingajattuttut isikkulik killiffigisimavarput, taamaattumik aprilip arfernganni Demokraatini qinersillusi qalipaatinik amerlanerusunik akoorisiuk arfernganni aprilip qinersilluarisi. Demokraatini qujariarluta Atassut takanna. Inuuffigaarput nuna unganartoq, sineriammiu nuaggugaq. Ujarlugu inuuneq aalajaattoq, ataatsimoorluni inunnik pigisaq. Illit isummat qitiutinnaarpat, oqaatsit imartuut, Hans Hansenimit allanneqarsimasut, Atassutip erinarsuutoqaaneersut aallaqqaataani taaneqartut piviusunngortinneqarsinnaapput. Illillumi tamanna allanngueqataaffigisinnaavat qinersinikkut allanngueqataarusunnikkullu. Sulinermi sutigut tamatigut Atassutaassuugut, inullumi qitiutillugu suliuassalluta. Nukimmi ataatsimut pilersitaasut pilersissammassuttaaq nunap piorsagaq innuttaasuilu toqqissisimasut. Atassummi suleriaqqinnissatsinnut piareersimalluta kommunimut arfiniliulluta misilittagartuut inuusuttullu sassarpugut illit isummat qitiutillugu. Soorlumi Atassutip siulittaasorisimasaa oqartartoq: Politikkerinngoraanni imaassanngilaq inuk qaffattoq kiffartuussissaaq. Aprilip arfernganni Atassut Avannaa eqqaamagiuk, minnerunngitsumillu aamma Aqqalu Jeremiassen eqqaamaniaasiuk, tassa Atassut, qujanaq. Atassut pereermat Siumut minutsit aallartippoq, takanna. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortanngoratta taakku partii Siumut siuttuusimavoq. Taamaakkaluartoq partiit tamarmik suleqatiginissaannut assut isaappagut. Taamaalilluta ukiut naaleraangat Pussiata seminarileraangatta aningaasaqarneq ukiup tullissaanut pileraangatsigu partiit tamarmik isumaqataallutik aalajangertarpaat, tassa suleqatigiinneq, aappaluttuuneq, tungujortuuneq apeqqutaanngilaq, uagut assut isaappagut suleqataajumalluta, partiit tamarmik suleqataaniaruni takanna, tassa suleqatigiinneq. Tassa minutsi naavoq, naalivippoq, naavoq, qujanaq. Taava tullinnguupput Nunatta Qitornai, takanna. Nunatta Qitornai siullermeerluta kommunimut sassarpugut. Pisuussutinut akisussaaqataarusunnerulerluta. Taavalu siammasissumik isorliunerusunut illersuineruniarluta. Taamaattumik imatut isumaqarpugut inerisaaneq massakkut katassimasagut aaqqikkiartuaassuagut qaqinniarsaralugit. Taava taamaaligutta aatsaat naligiinneruleriartulissagamik kommunerput 23-ni nunaqarfeqarpoq, illoqarfeqarput sisamat, kisianni uagut Nunatta Qitornaanniit sukataarutigissuagut isorliunerusut, pingaartippagullu aalisarnermut tunngassutigut imartatta paarineqarluarnerunissaa, pingaartipparput qassutaarsiutit maajiminngaanniit tamarmik qallorneqartalissasut kommunini, aamma allanik pilersaaruterpassuaqarpugut, imaattunik takusinnaajumaarpasi. Qujanaq. Minutsini ataasiakkaatitsinitsinni Inuit Ataqatigiit minutsissarsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Siullermik qujanaq takkuttunut, nuanneq. Uagut Inuit Ataqatigiit sinnerlugu kommunimut sassarpugut, Avannaata Kommunia najussallugu, nuannersunngortinniarlugu pisariaqartinneqaratta. Innuttaasunut sullissineq meeraappata, inersimasuuppata, innarluuteqarpata, utoqqaappata, isumaginninnikkut sullissineq toqqissisimanartoq pingaarnerpaatillugu. Minnerunngitsumillu sulisut atugaannik ilinniarsimassutsikkut pitsaanerpaaffimminiinnissaa anguniarlugu. Inuit Ataqatigiit piareersimavugut Avannaata Kommuniani aqutseqataanissatsinnut. April arfernganni Inuit Ataqatigiinnut qinersilluarina. Qujanaq. Tassa minutsi naassiilaariarlugu naavoq. Taamaalilluta Avannaata Kommuniani qinersisartut ataatsimiitinneqarnerat Ilulissani Sermermiuniit aallakaatitarput naanialissavarput. Eqqaamallugu partiit aqagu tamaani aamma apeqqarissaarfigineqassammata apeqqarissaarneq nalunaaqutaq unnukkut 8.30 aallartittussaavoq. Tassanilu aamma maannga malinnaajartortoqarsinnaavoq apeqquteqartoqarsinnaananili. Qujanaq tusarnaarlusilu isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.